Операторы куысты мӕнмӕ гӕсгӕ цымидисон хауи у мӕ цыдӕриддӕр сӕмбойдӕй республикӕйы, уыдон фыццаг фены оператор. Алкуыдӕр фӕмбойдӕ вгуси сабийти сисы цӕ ӕмӕ сӕ зонын байдайы. Ерын бирӕ хатт ахӕм, ахӕм цыдӕртӕ сисджынӕ. Мӕ цӕ телевизоры Стив дискӕ дӕр нӕ ракӕндзысты, цыдӕртӕ джи никӕд нӕй гӕнӕн, куыддӕр цыдӕр фӕцыды та зоны, цымӕ хӕй тыххӕй у тынг афтӕ цымыдисон. Ахӕм рӕстӕджы куыстамы мӕ фӕнды дӕ нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр джы хаудаис. Стыр обстрелтӕ дӕр куыннӕ уыдыстӕм. Уӕлӕ 2004 годы больница ку обстрел кодтой, уӕлӕ иуылдӕр новоститӕ вдыстой, дисӕнӕй хостой иуылдӕр больницӕтӕм обстрел кӕнӕн чи аддӕр, уым уыдыстӕм, истам ӕй. Журналисттӕ мын Устъаталан уыди, ӕз исгӕ кодтон. Фыццаг лӕг тӕрсгӕ дӕр куыннӕ кодта, гуыпп кодтой фӕйнӕрдыгӕй, фӕлӕ стӕй цъусгай-цъусгай лӕг къодоры фӕдыл озӕгъӕлӕвӕйӕн бойдӕй ӕмӕ мул хъуыды кӕнӕн бойдӕй. Ау приемный йӕ нофта дуар уыди ӕндӕрхуызонгонд у, фӕлӕ йӕ дофта бохизӕн мосырдыгӕй дуармӕ. Осырдӕм куы истон, уӕд рухсы ныхмӕ сыдысты мӕ дуарырдӕм осыдтӕн мӕ джофтӕмӕй цыдӕр гуыпп кодта, цыдӕр бохау дуар мофта фелвӕста, мӕ камерӕ дуаримӕ фӕтӕхын. Нӕ ис Афганисы ныккодта, фӕлӕ камерӕ мӕнӕ рухс кӕм хъӕбӕр кӕнӕй ныцъӕли. Йӕд устаталонмӕ сӕфты скъӕфынц, тугтӕ кӕлынц, бохӕн диссӕгтӕ мӕ сывӕллӕтты рудтомӕй пъадвалмӕ стацинмӕ камерӕйы фонарикӕй рухс кодтон. Мӕ мын мӕ хъусы устаталон базырдта, «Хе, мыстон нын нӕ уыджени». Сӕ мыстон сӕн нӕ уыдженис мӕ. Нын иу кассир бухгалтер декреты уыдис мӕ Таня куыста Гугусты. Мӕ исӕн сылгоймаг шӕфӕй тугтӕ кӕлын чохӕ. Мӕ Таняйы дам исыс, теле дам ӕй нӕ уыныс, мӕ дам нын мызд нӕ уыджени, ӕй нӕ рой куыд фӕтӕхой, мӕнӕ Таня ку, шӕфӕй йӕ баластой. Ахӕм хабӕрттӕ. Уӕртӕ эд куы сыгъди Ирыстоны кинотеатр, уӕд ӕй исын хъуыди. Тем более вохсӕй-вохсмӕ. Камерӕимӕ бадтӕн мӕ. Исынмӕ. Ӕнӕттиа уым фылдӕр мидӕгӕй сыгъдис мӕ. Мидӕмӕ бухыстӕн. Орты. Полкъотӕ иттӕ хонч. Ужеджы мӕ фӕстӕ ӕрхаудтон. Мӕ МЧС МЧС-ы лӕппутӕ фелвӕстой мӕ, раскъӕфтой, шлемтӕ итты. Мӕ жабырты бынтӕ басыгъдысты. Камерӕ мӕнӕ губка бадони. Мӕнӕ хомыты дӕр сурудтӕн. Ул нӕ хъуыды кодтон мӕ мӕнӕ къодоры тыххӕй мӕхи морын. Никӕсы оператормӕ, никӕсы даже ӕфсӕддон лӕг дӕр йӕхи морын нӕ фӕндын бойдӕ. Уый, уый просто йӕ хъуыддаг аразы мӕ лӕус хабар сӕм бойдӕ. Зӕфтӕ фӕзӕн, къодоры фӕдыл озӕгъӕл вӕййы. Кӕмдӕр долӕ Гришоты леттыл иу хатт цыдӕр новостройка уыди. Уым дӕр зодни-зодни сӕуы, нӕджы сӕуы офтӕзӕн широкий формат сисунмӕ, хевӕды камератӕ, тритисситӕ, мӕнӕ оператор зундженисмӕ, уыдон четыре на три истуй. Мӕ иучы кадр нӕ сыдимӕ, зодни-зодни сӕуынмӕ. Фӕсивӕд фӕстийӕ сӕуӕн. Ма офтӕ ошай тотелтӕ редта, ждартар чохстун. Мӕ фӕстӕдӕр нукостӕн. Мӕн офтӕ зӕгъой, дӕ уддӕтты сусӕды тыххӕй, кӕм дӕ фӕнды, фӕлӕ офтӕрсӕн бойдӕ хабар. Масте соми обидно, то ивӕн бойдӕ, сте куыннӕ сывӕрын бойдӕн передачӕйы. Офтӕтӕ дӕр сӕм бойдӕ. Нӕ цӕ бохъӕуы, кӕм текстмӕ гӕсгӕ уый усы кадр нӕ хъӕуы. Ошы пъожор тынг росыдис, дыджы кусты кусто дӕр спойдо кодта. Офтӕ диссаг уыдис, мӕ компьютерыл сорстой, дӕ фӕстӕ дӕр хонч, дӕ розӕй дӕр хонч. Тынг идовтаид уыди. Стӕй уыдис иу мӕнӕ великий одам истун, великий одам, куыд мӕнӕ Нафи, Знаур Николаевич, мӕ уыдон диссаг сты, конечно, что зохӕм одамимӕ куыстумӕ кӕддӕр куыдфӕндӕр зӕрӕдтӕ русы къобортӕй пайда кӕнджысты, цалынмӕ Ирыстоны адӕм сты, уӕдмӕ. Ма та куы бакӕсон мӕхи эдмӕ, записмӕ, мӕхи истмӕ да, эз кӕдфӕндӕр бозунджан мӕн. Мӕн итосту мӕхион бозунджынӕн. Мӕн оператортӕ кусынч мӕцын практически иуылдӕр сайт бозунын бой. Хай уисто, хай уисто. Алкӕмӕн дӕр йӕхи пучерки. Мӕ цӕфтӕ охӕм запистӕй тынг кодджын дӕсту, хевӕд сӕ истун мӕ сӕ именно истун. Ерын сӕрмагондӕй мӕнӕ мах журӕм Хуссар Ирыстоныл. Ма уал ӕй зӕгъӕм Хуссар Ирыстоныл. Нӕдӕр Цӕгат, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны оператор никуы сбонджын Джени. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ йӕ бинонты дӕр нӕ фӕдор Джени, никуы сбонджын Джени. Сывӕллӕттӕ йын куы уай, ус сывӕллӕттӕ, уӕд сӕ хӕдзары куы ничи куса оператор йеддӕмӕ, уӕд йӕ бинонты дӕр нӕ фӕдор Джени. Ну, хашабашка кӕн Джени, чындзӕхсӕв сис Джени, оператортӕ бирӕ сты, кӕдӕм джы мӕ иуыр хо, уӕддӕр джы нӕ, ну, тынг зынӕй цӕ дор Джени, нӕджыз бонджыныл нӕ журы адӕймаг. Достойный сорды фаг дӕр ницы Джени, достойный сорд. Сӕмӕй машина балхӕна, сӕмӕй исты кӕн, уый тыххӕй кредит дӕр райсын байдайынч, мӕ балхӕнынч афтӕ машинӕтӕ. Афтӕтӕ сӕрынч, фӕлӕ уый Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны, мӕ даже Цӕгат Ирыстоны дӕр, мӕ Уӕрӕсе дӕр Мӕскуыйы гӕнӕн имӕ дзӕбӕх ӕхсӕв бакуса, именно Мӕскуыйы. Мӕ уый тыххӕй мӕ во-первых уми кинотӕ исынч. Мӕ бюджетный кино куы нӕ афтӕ дешевый, фӕлӕ зынаргъ кино куы уадын, уӕддӕр цыдӕр бафиддзысты. Хорз артисты йас нӕ бафиддзысты, фӕлӕ цыдӕр райсчени. Стӕй исынч клиптӕ, клипты уже хуыздӕр ӕхсайыс, исынч рекламӕтӕ исынч. Уым цыдӕр бакусджынӕ, ну, уымӕй фылдӕр та фӕсарӕнты, конечно, Уырысӕй фылдӕр фӕсарӕнты бакусджа, уым фылдӕр кад кӕнын чирын. Махмӕ ис ахӕм оператортӕ ӕмӕ уыдон фӕсарӕнты куы мӕнӕ, например, мӕнӕ ме мбал оператормӕ хъыг ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ мӕнӕ Азӕмӕт, Куыдзиты Азӕмӕт, зӕгъгӕ, фӕсарӕнты кӕмдӕр сӕры мӕ усы хоххыл ссыди. Уӕд ӕвзӕрхсонӕ бакуыстойт монто. Никуы мын рауадис мӕ кӕмӕдӕр мӕсты дӕн, кӕм вӕнбойдӕр мӕ журналист оператор дӕр цыдӕр фӕхъӕлӕба вӕййынц, ну именно куысты хохы мидӕг. Мӕ мӕнӕн ӕвзӕрдӕр сисун, кӕнуг мӕ хис телевидение хицауад дӕн уӕле мӕ ӕвзӕрдӕр си нӕ мын уой. Шы зонын, уый зонын, хуыздӕр дӕр дын ӕй нӕ сисджынӕн. Мӕн ӕвзӕрдӕр дӕр нӕ сисджынӕн, нӕ мын уой. Мофтӕ куы стараться кӕной, мӕнӕ йӕ мӕн афтӕ дист кӕнун, мӕнӕ лишь сисмӕ фервӕзт, уӕд афтӕ сахуыр уыджынӕ. Мӕ дӕсте куы фӕнда хуыздӕр сиснӕттӕ наррайджини. Ды хуыздӕрӕй хуыздӕр сисыс, уый дӕхи тыххӕй исыс, нӕдӕр ӕй телевиденийӕн исыс, нӕдӕр дӕхиуыл кусыс. Хицауад дын уыцы фадат радта, уыцы возможносттӕ, техникӕ, интернет ис, бахизджы фен, куыд хуыздӕр рынчын ис. Мӕ кусыс дӕхиуыл. Мӕ уже мӕнӕн лично мӕ бон нӕу. Бирӕ хца мын дӕттыс, мӕ гъӕлмӕ кӕсыс, ой, мӕнӕ куыд ис, афтӕ исы. Мӕн мӕнӕ бирӕ хца ма мын ӕй диссӕгтӕ сисчени. Нӕ зонын ӕндӕр, хофтӕ зонын, мӕ хофтӕ зонын. Кино нӕ сисчынӕн. Мӕ мочи зӕгъӕстуӕ сисчени сом оператортӕй хъыгмӕ мочи фӕд. Кинойӕн йӕхи йӕхи дын, ну, йӕхирдыгонау ӕй хъӕуы исын. Мох фылдӕр кӕд мӕнӕ репортажтӕ, ахӕм цыдӕртӕ сисӕвӕйттӕ ӕмӕ кино бынтон ӕндӕрхуызон у. Зӕ ӕмбарын, ну, ерын гӕнӕн и мӕнӕ, мӕнӕ мӕн дӕр ин дыууӕ камерӕ исын нӕ. Кино иу камерӕ дӕр сисын бойда, двойной мир иу камерӕ систуй. Уый тыххӕй ма уин дӕр хузон исын, уин ндӕр уа. Может, сису, фӕлӕ мӕ ныфс нӕ хӕссы. Операторӕн журналист ноджы цыдӕртӕ куы журын байдауӕд, хуыздӕр сисы, конечно, бирӕ хатт оператор не мбары, цы йӕ хъӕуы, уый. Ма дын журналист йӕхуыдтӕг дӕр куы журо, куы дын ӕххуыс кӕна, уӕд хуыздӕр рауайын бойдой ма дын куы нӕ ххуыс кӕна, уӕд то ӕвзӕрдӕр рауай, зӕй офтӕн борынмӕ. Мӕ хӕстӕг куы рӕдийа, мӕ хӕстӕг куы рӕдийа, афтӕ сты, мӕхимӕ дӕр тынг ӕвзӕр кӕсы. Ну, зӕгъӕм, наркотиктӕ уӕй кӕны, ну, бирӕ цыдӕртӕ, лӕгмар у, кӕнӕ гухам цыдӕр у. Кӕсын мӕхимӕ дӕр кӕсы, уӕдӕй мӕхуыдтӕг исгӕ нӕй, нӕ. Ютубы дӕр ӕй мӕхуыдтӕг баппорджынӕн. Фӕлӕ куы мбарут, хой мӕнӕ Къостайзадау лӕппуйӕ рӕдийаг нӕ вӕвзӕр, гыццыл цыдӕр сарӕзта, нӕ ма йыл просто фӕхӕссӕг нӕй, ма йӕ телевизор алы эдӕ дӕр равдисдзысты, ма алы новости, ма алы сайты дӕр. Ма чидӕртӕ алы лӕгамардженис, ма йӕ кой никуы уыджени. Уӕд ӕй нӕ сисджӕн, нӕ сисджӕн ӕй, ӕмӕ ӕндӕр исчи ма сиса. Ӕз ӕй сисджӕн, просто нӕ рауайджени. Мӕ ничи сдоказот кӕнджен исто, мӕ фӕндыди морауайа. Техника хӕлӕзун. Раст чи уыдзӕн. Фӕлӕ сӕгӕй хъусджын куы уай, особенно мӕн асы наркотиктӕ иттӕй, уӕд ӕй сисджынӕн. Мӕ ме фсымӕр куы уӕддӕр. Дыууӕ музыкални фӕдӕн. Сыдтӕн Зӕджыхъӕу дӕр мыхуыр кодтон, мом дӕр. Ансамбль дӕр нын уыди, Зӕджыхъӕу ансамбль более-менее цыдӕр уыди. Хом дӕр нын уыди, ерын нӕ зарджытӕ, мах ансамблы цы зарджытӕ уыди, уыдон ерын пайда кӕнынц, хом сӕ зарын байдайынц. Чындзӕхсӕвтӕм дӕр цыдыстӕм, ансамбль нын и чындзӕхсӕвтӕм. Мӕ ерын акӕс, гитарӕ сагътон. Уыдис нӕм ударный инструменттӕ, уыдис нӕм соло-гитара, ритм-гитара, бас-гитара. Двухъярусный орган, дзӕбӕх амалти ударнитӕ, хорз усилитель, алцыдӕр нӕм уыди. Фӕлӕ девяностыгодтӕ уыдысты. Никуыд нын нӕ рад иу концерт радтам. Сӕттӕ кодтам. Зарджытӕ нын уыди, фӕлӕ концерт никуыд. Куы хореографический рухс нӕ уыди, куы ну, нӕ, ну никуыд нӕ рад. Мӕ ансамбль цъусгай ныппырх, елкӕй дӕр сӕры фӕнды цыдӕр кусын. Стероидыдтон чындзӕхсӕвты росубос кӕн. Ерынӕуттӕ нӕу мӕ иу колонка баппар мӕ ноутбук мосумӕ чындзӕхсӕвы зор. Долилтон не сагъта, Кулумбегов Роберт певец куыд. Мӕ сте фӕзындысты синтезатортӕ. Мӕ синтезаторы мидӕг дӕ гитара дӕр, ударнитӕ дӕр джи, клавишӕтӕ, алцы дӕр джи. Мӕ уже синтезаторимӕ райдыдтон цӕуын, ничиуал нӕ хъуыди. Мӕ ӕз мӕ Томайты Вадим-иу цыдыстӕм, мӕ аппаратурӕ мӕн уыди. Мӕ синтезатортӕ уыимӕ уый зарыди. Стӕй уже синтезатор дӕр нал хъуыди, ерыны чындзӕхсӕв то хӕссын байдайынц, куыд плюс-минусовкӕ хонынц, ӕрмӕст йӕ музыкӕ фыст вӕййы, мӕймӕ зарынц. Бакӕс дӕхуыдтӕг концертты искуыджы музыкалон инструменттӕ феныс. Музыкӕ сын баиу кӕнынц, минус. Мӕймӕ зары. Ерымоджы мӕ гитара кӕй бахъуыди. Уый дӕр афтӕ, уый Хуссар Ирыстоны. Ерын кӕмдӕр куы уыдаид, уӕд чи зоны искӕм бахъуыдаид. Фӕлӕ вот так. Просто нал хъуыди. Степа-джиу уыди. Девяностыгодты телевидение сырӕзтимӕ девяносто второй год ӕрбасыдтӕн гитара дӕр ясно ӕндӕвта. Гыццылӕй камера федтон, ӕнӕхуызӕн нӕ уыди, афтӕ нӕ сых мӕ иу гуырдзиаг лӕппу уыдис, мӕ ме мбал-иу ӕрбаст, мӕ уыди камера, мах исгӕ дӕр скодта гыццылӕй футболӕй хъазт дӕр. Мӕ куыд хъуыды кодтон, хамӕн йӕ хуынкъ акӕс, ма мӕл. Куыд у, сыджызыны, куыд? Мӕ все, хай уыди мӕ мечта, мӕ гыццылы мечта, чи космонавтыл хъуыды кодтой, ӕз та хауыл хъуыды кодтон. Мӕ телевидение фӕзынди, мӕ телевидение ӕрбастна 92 годы. Гӕртам, гӕртам зоны. Ой, фӕлӕ вред макӕмӕн ма ӕрхӕссӕд. Вред мако. Эн гӕртамыл бирӕ гӕртам радты мӕн, цӕмӕй йӕ фӕраздӕр кӕной, например. Эн, зӕгъӕм, кӕмӕндӕр йӕ Гриша хӕлд у, мӕнӕй наразын, афтӕ, к слову, зӕгъӕм. Мӕ ӕрбацыдис мӕ, мемӕ ныхас кодта. Гыццыл мын капека адӕтта. Мӕ нӕ мыл уыди ахӕм хабар, просто зӕгъ. Мӕ Осыдта мӕ уый систой, мӕнӕ соростой, эн видаргӕртом гыццыл дысы дӕр ӕвӕрдтой, нӕ. Ахӕм мелкий может быть, фӕлӕ искӕмӕн вред ӕрхӕсса ахӕм гӕртамыл точно нӕ сисдзынӕн. Ну, однозначно не. Ну, зиан, мой зиан, значит, нӕ Ирыстонӕн, нӕхи адӕмӕн афтӕ зиан. Ирын зиан не знӕгтӕн кӕд ӕрхӕсджысты, уӕд сӕ с удовольствием лӕвар дӕр бакӕнджынӕн. Фӕлӕ нӕхицӕн кӕд зиан ӕрхӕсджысты, уӕд Ирын ионг афтӕ фӕсырдтам мӕ никуы сорыстун. Взӕрзинот мӕ иу адӕймаг дӕр нӕ зӕгъджен исту. Не то что мӕ къодыртӕй, мӕ хъуыддӕгтӕй дӕр ӕвзӕрзинад сорыстун ӕмӕ Ирын уже нӕ. Нет. Кӕд ӕй зонун, что саккаг нӕ мӕз депутат уа, кӕнокс президент уа. Фӕлӕ куы зонун, что гъой сыгъзӕрин хуызӕн лӕппу мӕн зиан ӕрхӕсдзысты, уӕд сӕ народджынӕн, и все. Мӕ сӕрӕн бынат фӕивынмӕ. Иры бирӕтӕ ну, Америкӕйы куы ссарин, афтӕ куы кӕнин. Мӕ сӕрӕн бынат фӕивынмӕ тынг зивӕг кӕнын. Не то что мӕнӕ мӕ Ирыстон тынг уарзын, хотя уарзын. Просто йӕ бынат фӕивынмӕ. Может, нӕ, хӕ-хӕ мӕ тынг зивӕг кӕн. Мӕ дорт ссӕуынмӕ. Дорт ссӕуынмӕ. Нӕдӕр муритӕ, миттӕ уарзы ссӕуын. Нӕ, просто дорт ссӕуынджы нӕ хъӕуы мӕ зивӕг кӕнын. Мӕирнӕй нӕ раздӕр дӕр зивӕг кодтон, ахӕм дортовтӕ кӕдӕмдӕр ошю, фӕлтау моя планета бою кӕнджемӕ сӕмын бокӕсджынӕн. Путешествовать кӕнын нӕ уарзын. Эн Ирыстоны рошубош кӕнынмӕ нӕ зивӕг кӕны тыххӕй вохсу иууылдӕр. Иу кӕронӕй иннӕ кӕрон зыны, фӕлӕ офто шӕой дола Китай мошу мӕ уым рошубошу кӕн фен Китайтӕйттӕ. Фӕлтау моя планета мӕ сӕ бокӕсджын иууылдӕр мӕ сӕ. Нӕниздзинад. Мӕнӕн нӕниздзинад нӕниз куы нӕниз куы уай, уӕд фыццагдӕр дӕ бон цыдӕр искӕмӕ саразын, дӕхиуӕттӕн дӕр. Мӕ дӕхуыдтӕг дӕр нӕниз куы уай, де ввахс адӕм нӕниз куы уой, уымӕй вазыгджындӕр, по-моему, ничи ис мӕ. Рынчын куы уой мӕ куы риссой, уӕд дӕ бынтондӕр ницыуал ӕндавы, нӕдӕр дӕ дӕ Ирыстон ӕндавы, нӕдӕр вообще дӕ ницы ӕндавы, дӕ рӕстидтӕн. Мӕ дзул усы хиды росыдтӕн йӕ тынг ӕмбурын. Сразу мӕлӕты къӕсӕрыл куы лӕууой, мӕ куы фервӕза, дӕ шормӕ ӕндӕрхуызон кӕсджа, вообще ӕндӕрхуызон кӕсджа. Уыцы мелкистӕртӕ дӕ нал ӕндавджысты. Уым хуыздӕр машинӕ, уым хуыздӕр чачатӕ мӕ цыдӕртӕ нал дӕ ӕндавджысты. Дӕ интерестӕ фӕивджысты вообще тынг. Адӕмы тынгдӕр райдауджа уарзын, тӕригъӕд кӕнын. Ӕз постоянно хаули шаул кӕрӕдзи хӕрут, шаулит кӕн. Стараться хъуамӕ кӕной, мукы-мукы фӕхъыг кӕной, сӕмӕ хъыг кӕнынц. Дыууӕ боны йеддӕмӕ нӕ сӕрӕнмӕ. Куыд ӕй загътон раздӕр дӕр, афтӕ кӕрӕдзи хъуамӕ уарзой адӕм, кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзи хизут. И заботиться, куы журын байдайынц. И мучъиттӕ ма не стӕм Хуссар Ирыстон. Хуссар Ирыстон содӕм сӕры бирӕтӕн се стадионы футболмӕ хӕййас ӕрбосӕн байдайы. Вполне серьезно футболы хӕййас фӕн байдайы. Бирӕ хӕдзӕрттӕ уӕлӕ сӕ Уӕрӕсе иттӕг хонынц тёщинязиктӕ. Бирӕ хӕдзӕрттӕ хӕййас адӕм сӕры. Иу корпусы, иу бинонтӕ, иу кърисайы бын. Мӕ мах ноджы сос зынзинӕдты мидӕг ростыстӕм, алцы дӕр. Алшыдӕр ныл ӕрцыди наводнение, зӕгъай, хӕстӕй, землетрясение. Алшыдӕр ныл ӕрцыди, цыдӕриддӕр ӕфтӕйттӕ уыдис, уый. Ӕрмӕст ковидӕй на душу населения махӕй сӕ адӕм ӕрбамарди. Алшыдӕр ныл ӕрцыди. Мӕ ма ноджы кӕрӕдзи дӕр хӕрын байдайӕм, ноджы ма ашы политикӕйы мидӕг дӕр иу иуы вварс у, иннӕ иннӕйы вварс у, ноджы ашы интернетты мидӕг мӕ хӕфтӕ сфӕйын байдайынц. Ой, саразут, кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзийыл аудут, ма кӕрӕдзи ма хъыг кӕнут, и все. Сорд уӕд розмӕ ссӕуы. Главный зависть хъуамӕ ма зависть. Ахӕм зависть уӕд. Мӕнӕй хорз зарын, ӕз дӕр сахуыр у мӕ хуыздӕр разарон, ахӕм можно. Фӕлӕ де мбал хуыздӕр машинӕ балхӕдта, мӕлды ды кӕнай ма афтӕ хӕудун хъуамӕ ма уой. Любите друг друга, все.